And Monica wanted me to sleep with her. And then me, I just came from Nigeria and I know we forbid something. This thing I dey talk, I go swear Ayelala put because I no dey feel lie. Ambrose and Monica, they were the first Ishan people I met in Europe, and I was in the camp, despite that I was, all the pot wey dem take do ceremony still dey kitchen. I no know say na Ambrose be house boy wey dey wash o. The wife finish am with juju. Even Ambrose go buy meat come for market, put am for kitchen, to cut am, put am inside nylon, the way dem take am dey cook every week, every day. Na Ambrose must cut am. Monica will just be on internet. Monica was then still on dating site. I was surprised. How can Monica be on a dating site and the husband is there? And he will be shouting. Yes, yes, my people. Good afternoon, good morning, good evening, wherever you are joining me from. If you are knowing me for the first time, I am Prince Prophet Olushola Aladejana, the son of Adegboye. In so many places, they call me Prince, Prince O, the Prince, because I'm from a royal home in Ondo State. The O is for Olushola. Then the G is for good luck. The Adegboye is my father. So we'll be talking about Monica and Ambrose, and the reason why I put all my name here, so they don't have to deny the fact that, oh, we don't know who be prophet. Oh, Monica and Ambrose know me as Prince and Good Luck. So as you know, you fit come Europe, get any name, but I not change my name. All these are my names. I have good luck. I was few days, or about less than 24 hours ago, or rather 12 hours ago, I was going through my memories, because everybody have bitter time, sweet time, which is sweet and bitter experience. And as you all know, when you travel out of your village, you become or became automatically the mugu in the next village. When you travel from Benin, from Ishan to Benin, you become the mugu and you are champion your village. When you move as a champion, Agbero, in Benin City to Lagos, you become the mugu. And the Johnny just come to Lagos. And you as a champion in Lagos, when you now travel to Cotonou, ordinary Cotonou, you become the mugu of all the unwise person Johnny just come. When you now travel to the Western world, Europe, then you are international mugu. Even you as a president, you must be mugu. Somebody must direct you what to eat and what not to eat. Even people must direct you how to use the machine, all kind of machine. They must teach you how to buy ticket. They must teach you how to pay in shopping. They must teach you the sign, the pedestrian sign, and other kind of stuff. And you must cool down. No matter what you think you was, you must cool down for people in that city, in that region, to put you through. Then, unfortunately, if you are not lucky, you meet the wrong people, they will put you to the wrong side of life. And you now become, automatically, you become a criminal or one other stuff that is not good in the society. Why? Because the first people you meet while leaving your country, while changing your destination, determines what you are going to be and what kind of business you are going to do. So if you are not careful, automatically, you that used to be a man of God, a pastor, a prophet, traveling to another man's land for a green pasture, can automatically land you into a bullshit while you become a gangster or criminal or most wanted criminal on earth. So these are the things and many other good things that we achieve in changing our direction, life direction. So my story with Ambrose Ajala, which is the husband of Monica, the Facebook Monica, and Monica, is a story that, if I'm permitted to say, because I forgive them before, if I'm permitted to say, it is a story that will take part 1, 2 hours, part 2, 2 hours, part 3, 2 hours till 20 parties, part 20, part 20, it will not be over. It's a case that lasts for over 4 years. So the reason why I want to say this, I don't mean to come out here and, you know, deform anybody's character. This is not a deformation of character. The reason why I never publish it, because I see Monica is just making fool of herself, and the followers are that love her, they don't know much about her, and they don't reason with people, they don't see how important or how intellectual somebody can be. So I think they were just having fun by listening to her. by publishing her. But if I want to go after her, people will see like, oh, maybe I'm one of them, I want to be known. No, no, no. I don't want to be known for nonsense. The story between me and that family, oh my God, the whole Netherlands, if not all Netherlands, the Overijssel, Deventer, Zwolle, all those nearby villages, Apeldoorn, any black man there know our story. So I'm surprised it's still very new to you people. And I was just passing through my experience and I decided to renew it. I never mean to insult them or to make people know who they are. I wanted people to go close to them so that they will really know who these people are. Are they devil or angel? So I'm sorry people begin to call me, oh boy, Chama, Oga, na true? No, na true. No be, I never even see anything. No be Photoshop. If you look at that picture I post, I think year 2011 or thereabout, I posted that photo. And this incident continued from 2009 to 2010. So I don't want to say everything. I want you people to, after this video, you have to post it. The way you people are calling me, go and call Monica. Tell Monica that I publish her photo, that they are thief, oh, and many other things that I cannot mention. So Monica will now challenge me. When she challenge me, I will come up to say only part one. So now Monica has not challenged me. Maybe she make video I did not hear. If she make video and I haven't heard, you people should tag me or send me that video. Then I can now say something that the whole world have to learn lesson from. That no be everybody wey wear white, no be inside their mind dey white. I will summarize it because I'm not going to say it. I don't know if she don't want to insult me. She don't want people public to hear it. I will just summarize little things so that I'm not going to say anything. But you keep on saying yes, no, yes, no, vote. After your vote, and you people pass the message to her and the picture, tag her. If she respond, then I will respond half. Ambrose and Monica, they were the first Asian people I met in Europe, and I was in the camp, despite that I was making it in Nigeria. They did a birthday party for their children. I went there, I saw Ambrose. They say Ambrose is the father celebrating. And he was the one videoing. And I'm a professional cameraman. I took it from him. I video it. When they go home, they watch it. They invited me from the camp, say make I come. I go home, I go their house. After a week, all the pot wey dem take do ceremony still dey kitchen. I no know say na Ambrose be house boy wey dey wash o. The wife finish am with juju. Ah, me when I enter kitchen, wash everything. So I thought they see me like a good person. I clean their house and I did a nice job. So they begin to invite me to come their house. I was coming. I will short am off o. I will cut am down. I was coming. We begin do enter one on one. Come to know that Ambrose is evil. The man was not evil, but the husband, the wife charmed the husband. Na Ambrose dey wash cloth. Na Ambrose dey iron am. Na Ambrose dey wash plate. Even Ambrose go buy meat come for market, put am for kitchen, to cut am, put am inside nylon, the way dem take am dey cook every week, every day. Na Ambrose must cut am. Monica will just be on internet. Monica was then still on dating site. I was surprised. How can Monica be on a dating site and the husband is there? And he will be shouting for the husband, "Ambrose, you don wash that plate?" I will go. Me, I will go and wash the plate. When he dey shout for Ambrose, I will go and wash the plate. So all this incident happen. To cut the story short, this one na just intro. To cut the story short, we go into to, and I'm a cameraman. I was making money. I'm looking fine. They advised me to come to their house. To bring things to their house, they will give me one room for free. Not knowing that my property, the gold I wear, the shoe, the camera I just bought, that is what they want from me. And I no know say na so dem dey do, dem dey seize people property. There is one woman they call Mary. Mary know say na she I dey talk. Mary married to Oyibo. She have one son then, one son. I no know say dem don seize that Mary something. And how dem take seize Mary something? Dem wan cook, dem beg Mary to bring all these big, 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 big Africa pots and those other pots wey you go set fire on top to dey share food. After they carry am go their house, for Mary to come return am, they create trouble. After trouble, they beat Mary, they say no, they seize im property. So me no know say they don do am many people. So, and Monica wanted me to sleep with her. And then me, I just came from Nigeria and I know we forbid something. This thing I dey talk, I go swear Ayelala put because I no dey feel lie. So because I reject sleeping with her and I have a girlfriend that time. I no know say Ambrose sef dey friend my girlfriend. All of them, they are just doing one thing, and Monica is a lesbian. And Monica still dey friend my girlfriend. And me no know. I just dey there. So as I no come dey get their time, I come dey love to my girlfriend very seriously. Then na so the fight come. They say make I come take house there. I no know say the house na set up. Make I for still dey there, dey friend Monica and dey do other things. As I come there, I sleep there for some days. I no touch Monica. Only Monica dey as he come meet me for room. I no touch am. The quarrel come. They go beat my girlfriend. They scatter her house. I come back, make I enter inside their house. They no let me enter. Every other of my property dey there. Give me my property. They no give me. I call pastor, one Edo pastor. They call that church. They call the church in Deventer. I will remember. I will remember the church. Please, I will remember. Something like refugee, House of Refuge, House of Refuge Ministry in Deventer. I call that pastor. I say, "Abeg, help me talk to Ambrose." The pastor talk to Ambrose for 3 days. Ambrose say, "I no get property there. I no get house there." I call police. Police say, "Yeah, we cannot force into their house." They say, "You have no address. Do you have an address?" So I give them some days, some weeks. They no return my property, and I have nothing. I only left with my laptop to my girlfriend house and my shirt. So that was how they kicked me out, and I give them some time. Now, long story, I'm not going to say all the story now. Let her challenge me first. So na so I come warn them say I go kill Ambrose. I no go kill am, say he go lie down. So we do am for, I give them 1 year, they no bring my thing. I serve them Ayelala. Ayelala serve them paper, I put in their house. They no respond. I carry juju, I put for their where they put letter. I carry juju, I tie for Ambrose motor. That was how they start having problem. Then when they were having problem, instead of them to beg me, they no beg me. They come go send the mother for village. Make una ask Monica wetin kill her mother. They come go send their mother for Benin. I call Ambrose, Monica brother, whether na twins, na John Akere one be for UK. I call that guy. I beg the guy. The guy talk to Monica, make dem give my property. They no gree. And I dey save money for Monica hand. Monica seize my money because of my girlfriend. Monica is a lesbian. So the guy, I beg Monica brother for UK. So tey that one say anything I want do, make I do. Say na so Monica sef scatter their house. Say and him mama, anything tell him mama, na him mama dey do. And true true, he send him mama go native doctor with my picture and my name. The day they do native doctor, I know. The day they do everything against me, I know. I come meet Monica for road when they carry children go. I say, "You will kill your mother o. I'm seeing your evil heart." So never finish all my property. Ambrose wan go home, whether na for the first time that I no know. He carry all my property go. That I never know how to tag people for Facebook. I still be Johnny Just Come. I enter Facebook, I see all my property for Nigeria, their people wear am, and I come see my camera for Ambrose brother hand. They say that boy dey do camera work for Ekpoma. They don carry all my property go home. So because they share my property for the mother, and the mother carry my name go juju. The day when Ambrose just dey comot, he go greet the mother-in-law. He never reach Lagos when Monica mama die. Now I come wait for Monica for road. I say, "Monica, your mama don die. Who come remain when go die?" I say, "All of una go die." True true, I put juju for that house. I summoned Monica for Ayelala. But why I stop? Why I come forgive Monica? The juju when I dey do, e come dey affect the children of Monica. Why I take know? My stepdaughter then dey the same school with Monica. So every time Monica daughter go dey sick, the children go dey sick, they no dey fit go school again. Me know say I dey do juju. Instead make the juju affect Monica, although e dey affect them, they were fighting with the husband, they were scatter. E no come affect them the way I want. E come dey affect the children. Now I come stop the juju when I dey do. Na so I take stop the juju. After 1 year, juju still dey hurt Ambrose and the Monica. Their life don scatter. The fight when Monica come, Ambrose come fight for my girlfriend house, police came, police arrest Ambrose for 3 days. And that my girlfriend give evidence that say him and Ambrose na boyfriend and girlfriend with Monica. So he no gree sleep with them again. Na make them wan beat am, which is true according to them. So by so, na so with the swear, I swear for Ambrose everything. Ambrose come lose work. Ambrose was having a very good job. They dey give am new new motor every year. And na software developer, work at home. Ambrose was working from home. He's a graduate in the Netherlands. So na so Ambrose take lose him work. After some months, I no know whether they no support them. They come lose their house. Dem come go to orphanage home with their three children. Na me do am. After Eyi Ambrose come return my camera to the police, I come tell Ambrose say, "Where is my goods?" He say, "I don too deal with am, make I forgive am for all the rest of the goods." I say, "I cannot forgive you." Na we come make appointment. He say he wan beg me. He come call one girl dem call baby girl, Liberia girl. Say na there we settle. Before he reach house, go tell him wife. Him wife dey quarrel. I wait for them in that place. I know say I call their number. Him wife warn me never to call their number. Dem start case again. After dem don bring camera, because him wife no support am, make bring anything come back. He no even care whether the juju dey affect him husband and the pikin. So na so dem take bring my camera back to police when I take snap Ambrose picture. This is just preview. We do this case for 3 years. Him mama die in this case. Ambrose lose work. We go to court. We go to court for almost 2 years. And this thing wey I dey talk, I can swear. Na make I sleep with husband, woman wey dey husband house. How can I sleep with a married man? We dey forbid am for Ishan, and Ambrose na Ishan. So I refuse to sleep with Monica, although she almost succeed. I pray with her before I will say, "Ah, what?" I will go. Because Ambrose can go work first thing in the morning around 6, he will come back around 7 in the evening, almost 12 hours or more. So Monica want to sleep with me, and I don't agree. He come say na my girlfriend wey he dey friend, na him make am one thing or one thing na make me no dey get chance. Na so the trouble with many other story. Na so e take start with serious fight. We come fight for almost how many years? Their mama come die for my sake, and their pikin wan die. Na I come spoil the medicine, say no, I cannot take innocent child life. So na so the small one reach. Details dey, many things wey happen dey. So why I quickly talk this one? Those of una wey dey say, "How is it true?" Make una check when I post that picture, 2011. I just dey share my memory, my bitter experience. Na I share am last night. I no mean to talk this one because I forgive her. Dem no beg me o. Dem no come beg me o. Na 2015 I come forgive them. 2015, I just dey go cross across many people wey offend me when I tie them. Because if you offend me, I beg you like 6 months, or you thief my property, I go tie you. So 2015, I was in Belgium. I moved from Holland to Belgium to go and resettle or buy house there. I reach there, I start afresh again. Like, you need to work, you need to do this one, you need to get so so income. I look and say, this life no be anything o. I moved from Holland, Nigeria to Holland. I become start again. I think say I don get passport, get everything. I go to Belgium. I become start again. I say, this life is nothing. So one day, something just touch my mind. People wey don offend me, I just dey forgive them. I dey send them SMS. I still have the SMS I sent to Monica 2015. I call and hear my voice. He quickly switch off the phone. Now I come call Monica, come send SMS say I forgive them. True, true, I come forgive them from spirit and life. Na im make Monica fit come out here dey make noise. And all this thing wey I talk, if na lie, I will call Ayelala. We will continue the case. They never give me my property o. Na only camera they give me. So if she say na lie, make she make video, make I summon am for Ayelala, make me with am go Nigeria. Shebi she wan become president. Make me with am go Nigeria, go Ayelala, make she go swear. Monica thief my money, no give me, still dey with am. They seize all my property. Na only camera they bring come back. So na long story, una never hear anything. This one na intro. This is intro, but stop calling me. Instead, call Monica. Tell her say I lie against her here. Make she come make video. So this is just intro. Set it happen. Ask Monica wetin kill her mama. I forgive them because the first daughter wan die through this problem. And I no do anything against the daughter. I only do something to that house. So instead make the thing affect the big people, come dey affect the small small pikin. Every day na him ambulance dey come carry the daughter for school. Sometimes no fit go school for 1 week, for 2 weeks. If the day manage go, he must faint. He must faint. For Europe, which kind sickness will make small pikin dey faint? They no dey see wetin dey worry. And this is not who I direct something to, but direct. I did not direct it to her daughter. So that is why I forgive them in the first case. I did not forgive them. I stopped the juju, but I come forgive them in 2015. So those of you calling me, be careful. No be everything wey green be gold. No be any evil person just come out on Facebook, una dey clap hand, dey follow evil people, dey clap hand, follow evil people. Wetin follow Monica, the evil wey follow Monica, If you hear say I talk, make you say na lie, make me with am go Ayelala. Ayelala, when I serve them, they still get the letter, whether they throw away or not. I put inside their brief box. I put juju inside their brief box. They were just in prison because they took my property. The hand wey they take dey open motor, na I tie juju put. There's no one when you know we wan open am before you, you must touch am before you know say juju dey. Na so they take touch that juju. Even the building where they dey, I will measure their name put, I will take something cross ground. Even if 100 people pass and only Ambrose and the Monica is supposed to affect. But I surprised say maybe e still dey affect the children. That is why I decide to spoil that juju. So I be juju man. I no dey take am destroy. If you push me, I warn you, I go push you back. Make una ask Monica wetin kill the mama. And make una ask am wetin sack im husband for the big work wey dem give am. Every year na me and Ambrose dey go carry new motor, new motor. That new motor, Ambrose will tell them how he want inside to be. They will manufacture am for am. Make una ask am wetin drive am for that work. When come be say na charcoal work, dem say e don dey do now, I no know. Because e spoil record, e get rape case. Through that my ex, dem write am, e say na false because e no wan do again, dem dey force am, and Monica dey force am. And dem dey send am make e go do ashawo. Still, no be dem bring am to Europe, but dem dey lure am into ashawo, dey go drop am for different different disco shop, discotheque and roadside. Dem carry this girl go drop for roadside. When this girl meet me now, dem still say, how me take meet the girl? Dem say the girl no dey get luck. Make I help am, make e dey get luck. Na so the girl tell me say e no wan do wetin dem say make e dey do. No be say na dem bring am to Europe. And the girl no tell me say e dey friend dem. If e say e dey friend am, for no friend the girl. So I don dey friend am finish before this fight come burst out. So nothing no dey Ambrose and Monica hand. Dem dey gather dey sleep with one woman. My people, welcome back. I no dey make video. I dey make video to talk about people when I know dey talk truth. And as a spiritualist, una know say I no fit come out public come deformation of character, spoil person name. So this one now na challenge to them. This is the first case I have ever done since I came to public social media as public person. So for me to come out publicly and talk about these people, I beg, I would like make una take the case serious, make themselves sue me. Make dem call me, I'm a traditionalist. I sue them for Ayelala, they never answer. If to say I am not sorry for the children, I swear for them. By now, they no dey alive. I no swear for them. But their case still dey Ayelala registered. If we go there, we open 2010, we go still see Ambrose Ajala with Monica there. So their case still dey for Ayelala, the one wey dey Benin. So if they say na lie, make dem make video so that we all will go Africa, make we go swear. So it's a challenge. If Monica say she no be lesbian, me with her no friend one girl, me with her friend one girl, and we go court for this case. We reach court, Monica agree say na her girlfriend, my girlfriend agree say na her girlfriend, but she no do again. So all this case, we still get am for lawyer, we still get the case file, although they write am in Netherlands, we can translate it for people to read it in English. We go to my lawyer and take it again. Monica agree she's her girlfriend. So Monica is a lesbian. We date the same girl before with Ambrose, and I no know. When I know as a traditional person, I disagree. So if she say e no want, e no call me to sleep with her many times, and I no go far, I go far before I say, ah, why? Which kind thing be this? Then we will go, Ayelala will go swear. So that is the something. I no dey lie, but now make me come dey talk this kind thing because I share my memory. I no know say na so una wan like am. Na memory I just share. Now una follow am. So we can use Monica to cash on social media, but those of una taking her serious, you people are not serious at the same time. But if na by phone, we fit use am cash phone as una dey take am cash phone. But if to say una dey take her word serious, na be say una sef not serious. So make una call somebody, know somebody first. No be all this street market something wey dem dey buy, dey put for neck or shirt, no be dem dey talk. Even the time when the husband dey work for better place, dem no dey fit feed like that too much. You see their house. So no be by where dem work for Europe matter. Before you pay house rent, do everything finish, you go know. So when I finish with them, they no get house, they come go join Salvation Army Church. And that Salvation Army Church, I used to go there with my family. They go join so that we'll make peace for there. I come comot for that church in Deventer, I no go again. They come put them for Zori, something like Deventer. Na there they come dey where they no get house, where junkie people dey stay, homeless people dey stay. They were here for over a year before government come help them. You can imagine, they come jump for fry pan to fire. Na me do am. Ewohimi, Edo State, Nigeria. Armed robber came to my house. They no fit enter. They come thief my speaker. After 6 months, they put am for head, return am back to me. Na Ewohimi, if I lie, say Ewohimi, Edo State, Nigeria. Na me be no bagger pikin. Thief, armed robber came to my store. They cannot enter. But they now remove my foreign speaker, carry go home. They bring am after 6 months. When I swear, Ayelala do juju, do many things. They bring am come. And people wey dey that house, they swell up for leg and other part of the place where when they enter that, where the speaker enter. All the place where my speaker enter, people swell up. For Ewohimi, Esan South East Local Government, Edo State, if I dey lie. I am a prophet, dem born me meet am. E no matter that na winch dey worry me. I will never come out in public to lie against anybody. So, abeg, I don already talk am. I'm sorry. I'm not sorry say to Monica. I'm sorry say this case when I forgive, I go bring am again so that una go know say if I dey lie, na my mouth una hear na, na God na be their witness until they talk. So I no say make una make judgment yet. I no say make una curse them yet, but make una make sure say dem see this video so that we will take the case very seriously so that una go dey trust me next time say I no sabi lie. So that is what I want to say. I'm sorry that I am forced to do what I never wanted to do. That means I be don forget, but to clear the air now, when they come at me, say will come out. I say this video will reach like 10, part 10. Even if we make am 2 hours, it will reach part 10. It's a very serious issue. So those of una wey be her friend, make una begin inbox her, inbox her. Tell her say wetin you know about this allegation and wetin kill her mama and how, whether you get my money for her hand. That money, when I say I forgive her, I no forgive them my property o. Make dem bring am back. If you no dey, make dem check equivalent to the wetin e dey, how much e cost. Make dem bring am for social media. Na we go finish this case now. We no dey go court again. So na him be o. Na me be the first video camera man when he settle down for Ewato, Ewohimi, Ewosa and all those stuff. So make una ask, if una no know my name, una say who be that video camera man wey first come Ewohimi, wey teach other boys. Na road, na my studio dey, road junction where armed robber dey stay that time. I dey there till now, but I no dey operate am again. I don dash am. So if you go there, you no go meet me, no meet my sister. No be me dey again. If you like, go thief for there. Juju no dey there again. I don remove my juju. Where I go, juju go with me. So that is what I'm trying to tell you. I never lie against anybody for my life. The only thing when I know say I don do, and if person come and tap me, I go tell her how I take do am. We all come here come make money for Europe. I no do drug one day, and if to say I get heart to do, I will do it because all for money. But I know I didn't do drug, I didn't steal. But Oyibo go see me, they go like me. One thing bring the other thing, we join money together, or they give me money to do business, go Africa, the business no work again, or money don enter one chance, which I do it not too long, not for a long period. So say me lie, or I thief, or one thing, make the person come out, or I sex person wife, abeg, the most important thing, if you know say I sleep with you, you be person wife, and I know, come disgrace me here. I'm a native doctor, not a pastor. If you force me to sleep with you and I know you don't have husband and you are attractive, if I wish to do it, I do. But say I don sleep with somebody wife, I know, abeg, make video to disgrace me. That is the abomination I will never do in life. And if Monica know say I sleep with her all the time, she force me, make she summon me for Ayelala. No be just to talk am. Because she come out to make nonsense video, I will summon her again, Ayelala. And shame no let am talk say no dey go Ayelala, e get paper to travel. So before she go defend herself, make she know say she, una Ayelala and many other juju go take finish am. Why we go dey show am for Facebook, show am for Facebook, people go dey know. So I know say una dey use am catch fun, but I no believe say una mean wetin she dey talk. If una mean say na better person Monica and the wife husband be, na be say una sef no get eye. Monica put Ambrose for inside bottle. Na Ambrose dey wash plate. Na me come dey wash plate till we fight. Na Ambrose dey wash cloth, dey iron am. Monica just dey on internet. Monica was on dating site then. If you enter house, sitting room, na dem show me Red Tube. When you go to Red Tube now, na porno something. Na Monica show me Red Tube. Married woman wey dey watch am openly. Even if she call me, husband no dey house. If you open door, I enter. She wan open door for me just now, just now. E don go sit down near computer. E dey show red porno. E dey show red tube. Dem call this channel red tube. Woman wey come only you for inside house, you come mean say na red porno she dey watch. Wetin she mean? And I still act like say I no know wetin she mean. She still dey touch me, dey force me, dey do all these things. Say, I know say you no like me because of that your girl. I will take you away from her. I will take you to Amsterdam. I will give you work. I will put you in a salon because I can barb head. She make all the promises for me to friend her. I no friend her, e go beat my wife and my girlfriend, I mean, ex now, and other things. So if she saw this thing allegation na lie, we will use, make she make her video, make I make my own, make we use juju take settle this matter. So my people, I'm sorry, na too much come una give me, make me come make this video. I no mean to make am. And na dem wey dey spoil people name when dem know say dem no pure. Monica is a lesbian with my ex. My ex na, I no know say na lesbian. Na she sef confess. Monica go court. This case, e dey inside file. Monica agree for court say na her girlfriend, and me come dey friend am. And I still girlfriend to her husband. Na two of them dey do the thing together. My girlfriend will serve her finish. E go serve the woman together. And dem still go dey drop am for street work. And no be dem bring am to Europe. That case, human trafficking, if I want to do my job, I will do it from Ambrose and revoke that case and will make sure they arrest Ambrose and Monica. So they don't have case with me anymore. That's why I leave them. That's why I leave them. They're not pure. Lesbianism, human trafficking, stealing. Wetin pure inside wey una dey crap and dey follow them. But another man business no concern me. I never come out since to say they are not good because it's not really important. So make dem make video, make we go to Ayelala. Their name still dey for Ayelala o, 2010, thereabout. Their name still dey register. We never finish their case. I leave am because the children wan die. Na make me leave them. Na me do am. I no send money go hold. Na me dey do am by myself. No be say one thing. If I offend you, you can do me, bring me down o. If I no offend you, no juju go fit enter me. Nobody strong for this world o. But when you offend somebody, you become very soft. When you no offend somebody, you become the strongest person on earth. That is just the secret of juju o. Juju dey kill the owner. Ayelala priest dey die through the juju wey dem no serve well. So I'm not the strongest person, I'm not the softest person, but I'm just being truthful. That's why juju dey work for me good. No problem, my people. Una know say we get a show wey dem no take dey lie. Wey I dey call Judgment Day every Saturday, I mean every Sunday, I mean 5 p.m. Europe time, 4 p.m. Africa time. So in this kind case, I can still judge it in my judgment if they say I lie. I can summon myself. So if you have anybody that chop your money, every Sunday 5 p.m. we dey report them, dey show their picture, dey talk the story the way I talk Monica. Oh, so now make it better, make we no dey too much cheat ourselves. Na I dey. I remain your faithful and honorable human rights activist. Join me in my fight as we make Edo State great again. People like Monica need to be known so that we know how to treat them in our society. They don't have to be like snake under the green grass. So we need to bring them out with Judgment Day and many other stuff. I love you people, but she never cursed me since how many years. She not talk about me on social media. I was just sharing my experience. Now I share her old picture, join her. So now the picture, and I can trigger this video with the question people asking me, calling me, sending me inbox. I remain your faithful, the youngest juju man, herbalist, a native doctor with swag. I no dey deny myself. I love what I'm doing. Yes, I love what I'm doing. One love, baby. So now me be Prince Olushola and Princess MC Studio wey reign for the whole Ishan. As I'm a prophet, my mom, dad is from your nearby city, Benin City with Ifon. I'm from Ifon. So I love you guys. I beg. Make una dey careful. No be everybody that dey match in ten o. You match person, no be by size o. I'm a very short, small guy, but no be by size that take dey win. They match my ten, I run them down like battery. There are many people that are delicate, but you don't see it in their face. They always smile like me. My property wey dey Ambrose hand and Monica, my money na dey Monica hand, you must return am. So when I was saving that money in Monica hand, Ambrose the husband dey laugh like say na joke. Na me you suppose give this money make e hold o. You dey give Monica, Benin woman wey go chop your money say no chop am. I thought they were joking. Oyibo woman give me money, I'll give am. I will do video camera, I will give am. Na dem encourage me say make I save am for their hand o. Say ah, how you just dey carry money everywhere like that? I no know say dem be evil. So wetin As the owner of the house, na Ambrose I say thief my things. Whether na Monica thief am, I no go talk like that because man is the head of the house. But the thing wey I give Monica with my hand, the Odiri Nogbeni, the Olokwen Bonyago, the Ela Uto Odu, Ayelala know say if I lie, make e strike me down now. Make e no better for me. Na my hand I take give Monica money ho. Whether e seize am or e steal am, e never give me back. We go go swear. So na money I dey draw Monica. Na all the rest of my property na I dey draw the husband because he is the head of the house. So that is it. Those of you who is following me in this page, who love me in this page, please stop sending me friend request. It's fed up. You can only follow me. If you follow me, millions of people can follow me. But if you start sending me friend request, I cannot accept you, and you will think say I dey feel big. Say I no accept you. I no dey feel big. As far as God is concerned, I'm Mr. Nobody. I'm Mr. Nobody. So I no dey feel big, but I know people love to follow me, but it's not gonna be possible. So just click follow, follow, so that you hear more of this story. If you don't click follow me, if Monica really decide to take on this case, you people will not be seeing me online always. So if you now follow me as I speak, when I'm online, you people will see it and you will know the conclusion. And not be just to talk for on social media. Or make una remember say we wan finish am with juju. We don go court before. Now we will go back to Ayelala, Edo State. We will travel. Monica will video say, "I'm going to Nigeria because of one yeye prophet." Una know how he lie against me. I will say, "I'm also going to Nigeria now." We will dey make video. We will talk for many years. Because before e last for how many years? To 2015. 2010 to 2015, 5 years. If the case last for 5 years before, e can still go back to last for more years now. So we go dey make video, dey travel, so una go dey see am. So in that case, make una follow me, click follow, so that una go see the rest story about us. So I love you guys. Even when you not love me, it's not by force for you to love me. Have a nice day. Enjoy yourself. Share it, share it, share it. In short, as I'm talking now, many, many followers to her and her friends, they are here. So tag her, tag her, send it to her, inbox her, send it to her as a WhatsApp and every other thing. Send it to all her friends, tag them, so that we have to say our own part of the story. So tag, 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 share, share, share. If I'm the bad person at the end, I will use my head carry the lie when I come lie here. If I come out to lie, say yes, I want make them know me. At the end, shame go catch me. People wey clap for me, they go say waka. So make una share am so that we will know who they will tell am waka, shege, barawo at the end. If una no share am now, e just dey sweet una for ear. She no talk her side of the story. That one sef, God no dey accept that kind judgment in heaven because God have to hear the two side talk. So let her talk, let her make her own video. This is the part one of the video. When everything go as planned, when everything go as planned, she want revenge, say her own side of the story. Na mouth talk, na im mouth answer. She go answer to wetin I talk, I go answer to her response. So before you know it, we don dey make too much video for us to know who be Monica. And from there, we also mention many names wey involve. Who dem dey call Mary, and who dem dey call Sister Joy, wey later come move to Germany after she have two children in Netherlands, one Benin lady. So all this story wey involve Monica and wetin all those people know, how dem take fight for street, naked Monica for street. After my juju don bring Monica power down, people come dey beat am, dey naked am. People wey she don offend since, wey dem dey fear say she get juju, when I finish with am, they were all beating her. Sister Joy that moved to Germany now, she might be hearing me. She beat am many times. Police come because her power, I don take her power. She's only out now because I thought I forgive her. So if she come out now, I say she go go down again. Na for Deventer, Overijssel, Netherlands. Na im dey, na everything happen. So I no fit come out here come lie. No doubt at all. People who live in grass, sister, down the matter weak me o. I shall not talk on part two. Yeah, if she not talk, I no go make part two. Why I no go make part two be say, if una share am, and the person put am here say he don share am to am, I will give her some days if I read the comment. Then she see am, she no talk. No part two. If she no see am, I no go still make part two because I feel say she no see am, no need to continue. So if she see am, she have to respond. Then if she no respond, and una tell me say una don send am to her, I will come and make part two. The part two be say, I will say it's true. Now una know say na true. Then I will forgive her again. Say so long she no talk, because you can't be beating somebody that is not beating you. Even if she offend me, she's not, I beat her, she not beat me, I slap her one, two times, I will forgive her. So if she hear am, she no talk, I will make part two to say case is closed. No more, nobody should call me for it. Then if she hear am, she no still talk, I will still come and say case is closed. So na part two, when she even say one word, pen, I lie, I will talk. I no lie, I will still make part two. Say she say I no lie, okay, I have forget. She must pronounce a word, whether by comment, by post. If she write anything about me, una go tag me, send am to my page. Then I will now respond. If she no respond, what is the need of me fighting somebody that is not fighting me? You no know say person talk say he give up for fight, then they forgive am. So, but this time I want my money back. I will make part two, point of correction. If she no respond, I will make part two to make my claim. I need that money. I need the worth of that property back. I gave her physical money, physical cash. So if she no respond, I will make part two to claim my money back. So when she pay me the money, I will show una for Facebook. She no go pretend now. If you send her now, tell me say you don send her. You must be her follower. Tell me say you don already invite her, or after some days, talk say you don send am. Then I will know. Pretend for where? The world is a small place now. She no dey hear me so. The friends wey don call her stay tey. The day I still post one picture of her, there was a lady, I don't want to call her name. She just called me, say I should forgive her, I should delete the picture. She was begging me. She's my friend, I don't want to call her name. She was begging me, we have all the chat. He said, "Forgive her, forgive her." I said, "I'm not supposed to forgive her. I'm supposed to let people know who she is, so that they will know how to be careful when you see somebody make up, he wear fake earring or original one, talk on social media." All of us, when they talk on social media, many of us na fake, including me. I can be fake. You might not know. I beg you. And my people, whether I make second video or not, I want to advise every one of us. When dem swear for you, no be the day dem swear for you, the swear dey come. Most of us dey do bad thing. We say, "Shebi you swear that day, e no worry me." Swear, na when life wan better for you in the future, better for your pikin, na e dey come. No be the day you rape somebody wife, sleep with somebody wife, no be that day dem dey catch everybody o. Na after some years, e go come. You know, this is an accusation. I'm not asking anybody to make decision yet or to side me. I'm not here for people to side me. And for your information, you call it advertisement. I'm a native doctor. If I advertise for you, wetin I wan advertise? Make you come work for my house. I no be pastor wey go advertise say, "Come to my church, robo shekiri abosaba." No, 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 no. I'm a native doctor. What am I going to advertise? Then I want to change you from Christian to become a Muslim or my follower? No, I'm a native doctor. I have a foundation. Have I ever forced you that you must come and donate or be my member? Member is when you like to be it. So, if it's advertise, let her come out and say, "Na advertise, say I spoil her name." You, when you talk just now, I no know your name again when drop comment. If na you dem take advertise like this, na be say you no come out, come talk, say dem lie against you. So I know say many of armed robber, no matter how they catch her for armed robber, they get friend. She must get friend. She has friend. So you must speak for her. But wetin I wan tell una, no be the day when dem do swear the juju dey catch person, no be the day when you thief. Some armed robber go rob. After 20 years, they will arrest them with the chain. And they be think say they go empty, they go free. So if Monica know say she go come out on Facebook in the future, if she has future, if she think of her future, you will not spoil future, you won't spoil future from today. So even if the case is up to 20 years, you no hear say when people wan contest for election, you go begin dey do underground search to know their past life. You think say if I come out tomorrow to contest for any good position, you think people will not look for something to talk about me? That is why I dey tell you now, the only thing people will see to talk about me. Now I dey tell una now say, I no be apostle, I'm a native doctor, I can marry how many wife I want. So the only thing people will see talk about me say, he friend one girl before, or he marry the other one. I can marry 100. If you agree to be the 100 one, you are welcome. So that is the only thing you can see to use against me. Say I thief you, or I be native doctor, say I no worth for the position. I'm a native doctor. If you know say you get skeleton in your cupboard, stop coming here to say nonsense. If now I'm saying something, please find a story against me that will suit the public. Remember, we are going to end up with juju. So no be to come make your name know. I'm already know. I don't need too much. I don't need to be famous much. You never wake up when I dey do my video for Esan land, Edo State, when they know me everywhere. You never dream of Europe when I dey spend money, dey buy 190 padded Tokunbo motor. The year 1997, I don already get Renault 9, although na my mama buy am for me, but that was how I started. 1999, sorry, 1999, I mean, I think it's like I say 79. 1999, Renault 9. That time you never dream of coming to Europe. So wetin you dey talk about? I want fame. Yes, of course, I will fame with something good. So let her come and say I dey spoil her name because I be juju man. Let her sponsor me. Let her sue me, summon me to juju and let them, the day they will serve me the paper, make she show am for Facebook. Say, yes, so this is the paper I'm serving him from the court of Netherlands or international court. We got international court for Netherlands, though, The Hague. Let her go there and summon me and let me go there. Say deformation of character. You just dey here dey talk nonsense when you know you can go and summon me, both juju and everything, and I can go to Nigeria today, tomorrow, anytime. She say big man wife. This is big man to big man case. Tell me how she will not go to Nigeria, call me in Ayelala. Okay, now, shame on you, followers. Let's see. Wetin she say she be? Big man wife. If big man wife no fit go Nigeria, come summon me for juju, wetin e come be tomorrow? Poor man wife. So it's a challenge now. You that is making me to provoke. Now I provoke Monica now. Big man wife, let her go and summon me in Nigeria. Let us do this case, international case. She's rich. And by the grace of God, I'm rich. She says she's big man wife. I never say one day I'm big man wife. But yesterday, I shared some of my suffering, some of my struggle, whether the success or not. I started my trailer business 2011. 2011. I started my Tokunbo business, Faragon, 2000, year 2000 to 2008. I bought five Tokunbo, no be fairly used. Despite my family no use am well, but the money is still inside my family. They use am build house for theirself. So that means no be poor man case be this, na rich man case. Let her come up and let's do this case. Court otherwise, we already have it in court. We can only go and revoke it. Then we will be making video in the court, revoke the case. We'll make video in the court. It will be international thing, popular. Then we are going to Ayelala, we make video. You can't here be supporting nonsense. Just go and call her. I no say make una join me. I no make this to say make una join me, say I talk true. But share am against me, share it for me and share it against me. So I want to say bye, and I will be waiting for her response. If she cannot respond, let some of her friends make video to respond for her. Then I will respond to the friends who know about it. There is one lady that know about it in Amsterdam then in the year 2010. I forget her name. Whether na Vivian or Lilian, something Lilian, Vivian, something like that. Her best friend. The lady dey work for saloon. She dey do hairdressing. That one know about it. Let that one also make video. Say I lie. I call that one several times. That one beg them. After that one beg them, they no give me. That one say come delete me, block me. I no come fit dey call the woman again. So make una make video for her if she cannot speak for herself. I want to use this opportunity to tell you people what I do, and if I am this evil or I lie, I cannot be a human rights activist. I'm a human rights activist, and if I lie, una know say my case will dey double, because that means I'm not a pure human rights activist. So make una take this case very serious, so that if I lie, all my companies go destroy, all my profile go destroy, you know, all my integrity when I don build, make e destroy. So I'm the founder of this Human Rights Defender and Advocacy International. I fight against human trafficking, child abuse, unlawful deportation, unlawful arrest, oppression in the society, domestic violence against women, against men, against children. So, and it's registered here in Netherlands, in United States now, and I operate it worldwide, and I also operate it in Nigeria. So if I lie, after una see am say I lie, all these my profiles will be destroyed. Then she will become more popular too. That, oh, you see, I am an innocent, oh, I am fit for the president, oh, that useless man that was lying against me was lying, oh, because juju, when I reach juju, say, come swear. I no go swear, because I no wan die, because I lie. So then, una wey dey stand am, make una stand by her well so that she will go and call me in Ayelala, oh. Ayelala no dey take bribe. So this is my foundation. Take it or leave it. I'm doing well. If you want to call me for the case, for anything, you can add me on WhatsApp. My WhatsApp is +31 687 942161. And also, if I'm in the Europe, you can call me on it. So, but now you cannot call me. I'm in the United States of America. I will be going back first week of September. We're in August now. I repeat, my phone number is +31 687 942161. Don't call me for nonsense. I no be person wey dey feel big. If I dey feel big, I no dey put this picture for Facebook. After I was already a millionaire, you know when your money reach 1 million, na in Nigeria they call millionaire. After I was already a millionaire in Nigeria, when I came to Europe, I start afresh. Na me be this one dey ride bicycle. I ride bicycle no mean, I come attach wheelbarrow behind, take dey pick something from street to street. Take dey go second hand shop, dey gather something, dey send am to Nigeria. So today now, I was already somebody, but when I came to Europe, I had a break of success and surviving. Then I now spring up again because I never wanted to start using my money from Nigeria and start buying things here because it will not make you strong. You have to struggle in that land and get money in the land. No be say you travel to your foreign land, you come dey withdraw money from your account, take dey survive. E no go make you dey strong. Cool down, suffer, leave that your money in your account, suffer to the land, succeed. Let the land treat you well, let the land treat you wrong, the way e treat other people, which I did. So I come tie basket, I dey pick something for street to street. From 2008, I came to Europe till 2011 before I get their Europe passport, permit, and get driver's license. Na bicycle I take dey do my export. I do my export for 3 years with bicycle, bicycle in the Netherlands. Na me be this. Go to my Facebook, you see more. I will use this bicycle take carry fridge, take carry washing machine, take carry big big television. That time, big big television na still dey reign. Plasma never too dey reign. Na so I take meet up. All this money when I struggle, when I do camera work, do everything, na him Ambrose take and the wife, they seize my property. That time sef, I dey friend oyibo, dey go dating site, dey friend oyibo for money, dey friend oyibo for paper. All that my sweat, na dem take. So what are you talking about? Because I say I forgive them. If you provoke me, I will swear for them. Na only the mama die for the struggle, but I will make sure say the generation wey wear my cloth, use my camera, make them die. Don't provoke me to be evil. You think say no be suffer I suffer when Ambrose and Monica take? No be me be this. When una dey post, when many people wey no fit eat, they will dey post say they dress well, go Facebook. Me, I no post. I was moving from street to street. I was never a fine boy. Although my family use it, they useless now, but they useless now for their body. I'm still happy now. My family useless now. I work for my money. I do ashawo for my money. If I dey friend oyibo, e no fit support me, I go leave am friend another one. And I no mean to do it. I friend old women because I need to survive. I don't have house. I don't have hope yet. My mother age, my grandmother age, oyibo, I friend them. So today now they take the money and you think I should be happy? Come, don't provoke me. I'm not here for a joke. That one say I dey come here to come advertise myself. You dey craze. I'm a priest, juju priest. Advertising myself for what? Am I a pastor? Do I tell you I'm not happy with the client I have? Do I tell you I'm not even fed up with the Abeg, bye bye. Na so I say bye bye, bye bye today. More people dey provoke me here. Make una go meet una girlfriend. Make she talk say I lie before I make part two. Don't joke with me. I'm not a joke. When it comes to spiritual, you offend me, I'm dangerous. Can you mention where you came from? I dey mention Ebohimi, wetin I do for Ebohimi and Ewatu. Na me lead the OPC group there, vigilante group. Take hand dey catch armed robber. Can you mention where you came from? Make dem verify you whether you no lie. I'm the only person that will tell you what I do and what I'm doing right now. I don't want you to love me or like me. Like the people that lie. Na second hand shop be this one I dey go. Every time I dey go from second hand shop to second hand shop. Ask me whether I get motor. The day I see something buy, I go dey happy. I go use bicycle dey carry am dey go house more than 10 times throughout the day. I suffer when I no get motor. Even when I come get motor sef, the business don already tire me. Na that money somebody wan chop me, I chop your own. I friend woman wey senior my grandfather, my grandmother. You think say na for love, for survival? Na that money you wan chop make you get peace. Even if I no be native doctor, you can't chop that money and go in peace. Abeg, my people, I just dey read the comment. Even say I get appointment, I dey United States of America as a native doctor, as a human rights activist. People dey wait for me for sitting room. But as I dey read the comment, to leave, no let me leave. Wetin I wan advise you when you dey put comment, wetin I wan advise us. If you be evil, change. Does it mean everybody wey dey put comment now, na dem be angel? Your own never expose. Your nyash will still open. Na so one day, somebody wey your friend will expose your nyash after many, many years. Abeg, make we watch this video, take learn sense. Even as I dey so, I dey very careful. Women call me to come work, I dey dey careful, make dem no set me up. Because one day when I go say I wan rise more than where I dey, they go wan bring me down. Na so e be to you. Many evil people dey here now, dey insult her. Does it mean 500 viewers now, they are 500 angels? Abeg, learn from this video. The day when your own go happen, na so people go open your nyash, insult you. So make we take this one. Àríkọ́gbọ́n leléyìí, according to Yoruba, when I no even, I be Yoruba, I no get the accent. They say na àríkọ́gbọ́n. That is, if you see, you go get sense. So make all of una 500 viewers, 500 angels, na lie o. Learn, one day your nyash sef go open. Make una stop to dey put hand for people head. Una see say we newly come Europe, una turn us to Johnny Just Come. Me wey be king for village, I come turn to houseboy for Europe. Una just think say I be houseboy. Nobody is born to be houseboy. Na condition make am bend down for you. You know how many boys I left before I enter Europe? I have trained more than 20 cameramen. I left over 10 before, under me, still dey serve before I enter Europe. I left three vehicle. Mr. Bushy Galant or whatever. Then Renault 9, I no dey count that one. My mama buy am for me. This Padet 190. Then the station wagon, Passat. Strike me down now. Make e no better for me. Na my hand I take give Monica money ho. Whether e seize am or e steal am, e never give me back. We go go swear. So na money I dey draw Monica. Na all the rest of my property na I dey draw the husband because he is the head of the house. So that is it. Those of you who is following me in this page, who love me in this page, please stop sending me friend request. It's fed up. You can only follow me. If you follow me, millions of people can follow me. But if you start sending me friend request, I cannot accept you, and you will think say I dey feel big, say I no accept you. I no dey feel big. As far as God is concerned, I'm Mr. Nobody. I'm Mr. Nobody. So I no dey feel big, but I know people love to follow me, but it's not gonna be possible. So just click follow, follow, so that you hear more of this story. If you don't click follow me, if Monica really decide, if Monica really decide to take on this case, you people will not be seeing me online always. So if you now follow me as I speak, when I'm online, you people will see it and you will know the conclusion. And not be just to talk for on social media. Or make una remember say we wan finish am with juju. We don go court before. Now we will go back to Ayala, Edo State. We will travel. Monica will video say, "I'm going to Nigeria because of one yeye prophet." Una know how he lie against me. I will say, "I'm also going to Nigeria now." We will dey make video. We will talk for many years. Because before e last for how many years? To 2015. 2010 to 2015, 5 years. If the case last for 5 years before, e can still go back to last for more years now. So we go dey make video, dey travel, so una go dey see am. So in that case, make una follow me, click follow, so that una go see the rest story about us. So I love you guys. Even when you not love me, it's not by force for you to love me. Have a nice day. Enjoy yourself. Share it, share it, share it. In short, as I'm talking now, many, many followers to her and her friends, they are here. So tag her, tag her, send it to her, inbox her, send it to her as a WhatsApp and every other thing. Send it to all her friends, tag them, so that we have to say our own part of the story. So tag, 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 share, share, share. If I'm the bad person at the end, I will use my head carry the lie when I come lie here. If I come out to lie, say yes, I want make dem know me. At the end, shame go catch me. People wey clap for me, dem go say waka. So make una share am so that we will know who dem will tell am waka, shege, barawo at the end. If una no share am now, e just dey sweet una for ear. She no talk her side of the story. That one sef, God no dey accept that kind judgment in heaven, because God have to. The house boy wey dey watch o, the wife finish am with juju. Ah, me when I enter kitchen, wash everything. So I thought they see me like a good person. I clean their house and I did a nice job. So they begin to invite me to come their house. I was coming. I was short and muffled. I'll cut am down. I was coming. We begin do enter one on one. Come to know that Ambrose is evil. The man was not evil, but the husband, the wife charmed the husband. Na Ambrose dey wash cloth. Na Ambrose dey iron am. Na Ambrose dey wash plate. Even Ambrose go buy meat come for market, put am for kitchen, to cut am, put am inside nylon, the way dem dey take am dey cook every week, every day. Na Ambrose must cut am. Monica will just be on internet. Monica was then still on dating site. I was surprised. How can Monica be on a dating site and the husband is there? And he will be shouting for the husband, "Ambrose, you don wash that plate?" I will go. Me, I will go and wash the plate. When he dey shout for Ambrose, I will go and wash the plate. So all these things dey happen. To cut the story short, this one na just intro. To cut the story short, we go into to, and I'm a cameraman. I was making money. I'm looking fine. They advised me to come to their house. To bring things to their house, they will give me one room for free. Not knowing that my property, the gold I wear, the shoe, the camera I just bought, that is what they want from me. And I no know say na so dem dey do, dem dey seize people property. There is one woman they call Mary. Mary know say na she I dey talk. Mary married to Oyibo. She have one son then, one son. I no know say dem don seize that Mary something. And how dem take seize Mary something? Dem wan cook, dem beg Mary to bring all these big, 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 big Africa pots and those other pots wey you go set fire on top to dey share food. After they carry am go their house, for Mary to come return am, they create trouble. After trouble, they beat Mary, they say no, they seize im property. So me no know say they don do am many people. So, and Monica wanted me to sleep with her. And then me, I just came from Nigeria and I know we forbid something. This thing I dey talk, I go swear Ayelala put because I no dey feel lie. So because I reject sleeping with her and I have a girlfriend that time, I no know say Ambrose sef dey friend my girlfriend. All of them, they are just doing one thing, and Monica is a lesbian. And Monica still dey friend my girlfriend. I mean, no know. I just dey there. So as I no come dey get their time, I come dey love to my girlfriend very seriously. Then na so the fight come. They say make I come take house there. I no know say the house na set up. Make I for still dey there, dey friend Monica and dey do other things. As I come there, I sleep there for some days. I no touch Monica. Only Monica dey as he come meet me for room. I no touch am. The quarrel come. They go beat my girlfriend. They scatter her house. I come back, make I enter inside their house. They no let me enter. Every other of my property dey there. Give me my property. They no give me. I call pastor, one Edo pastor. They call that church. They call the church in there. Monica dey as he come meet me for room. I no touch am. The quarrel come. They go beat my girlfriend. They scatter her house. I come back, make I enter inside their house. They no let me enter. Every other of my property dey there. Give me my property. They no give me. I call pastor, one Edo pastor. They call that church. They call the church in Deventer. I will remember. I will remember the church. Please, I will remember. Something like refugee, House of Refuge. House of Refuge Ministry in Deventer. I call that pastor. I say, "Abeg, help me talk to Ambrose." The pastor talk to Ambrose for 3 days. Ambrose say, "I no get property there. I no get house there." I call police. Police say, "Yeah, we cannot force into their house." They say, "You have no address. Do you have an address?" So I give them some days, some weeks, they no return my property, and I have nothing. I only left with my laptop to my girlfriend house and my shirt. So that was how they kicked me out, and I give them some time. Na long story, I'm not going to say all the story now. Let her challenge me first. So na so I come warn them say I go kill Ambrose. I no go kill am, say e go lie down. So we do am for, I give them 1 year, they no bring my thing. I serve them Ayelala. Ayelala serve them paper, I put in their house. They no respond. I carry juju, I put for their where they put letter. I carry juju, I tie for Ambrose motor. That was how they start having problem. Then when they were having problem, instead of them to beg me, they no beg me. They come go send the mother for village. Make una ask Monica wetin kill her mother. They come go send their mother for Benin. I call Monica brother, whether na twins, na Ogdion and Akere one be for UK. I call that guy. I beg the guy. The guy talk to Monica, make dem give my property. They no gree. And I dey save money for Monica hand. Monica seize my money because of my girlfriend. Monica is a lesbian. So the guy, I beg Monica brother for UK. Sotey that one say anything I want do, make I do. Say na so Monica sef scatter their house. Say and him mama, anything tell him mama, na him mama dey do. And true true, he send him mama go native doctor with my picture and my name. The day they do native doctor, I know. The day they do everything against me, I know. I come meet Monica for road when they carry children go. I say, "You will kill your mother o. I'm seeing your evil heart." So never finish, all my property, Ambrose wan go home, whether na for the first time that I no know. He carry all my property go. That I never know how to tag people for Facebook. I still be Johnny Just Come. I enter Facebook, I see all my property for Nigeria, their people wear am, and I come see my camera for Ambrose brother hand. They say that boy dey do camera work for Ekpoma. They don carry all my property go home. So because they share my property for the mother, and the mother carry my name go juju. The day when Ambrose just dey comot, he go greet the mother-in-law. He never reach Lagos when Monica mama die. Now I come wait for Monica for road. I say, "Monica, +31 68 794 2161. Don't call me for nonsense." I no be person wey dey feel big. If I dey feel big, I no dey put this picture for Facebook. After I was already a millionaire, you know when your money reach 1 million, na in Nigeria they call millionaire. After I was already a millionaire in Nigeria, when I came to Europe, I start afresh. Na me be this one dey ride bicycle. I ride bicycle no mean o, I come attach wheelbarrow behind, take dey pick something from street to street. Take dey go second hand shop, dey gather something, dey send am to Nigeria. So today now, I was already somebody, but when I came to Europe, I had a break of success and surviving. Then I now spring up again because I never wanted to start using my money from Nigeria and start buying things here because it will not make you strong. You have to struggle in that land and get money in the land. No be say you travel to your foreign land, you come dey withdraw money from your account, take dey survive. E no go make you dey strong. Cool down, suffer, leave that your money in your account, suffer to the land, succeed. Let the land treat you well, let the land treat you wrong, the way e treat other people, which I did. So I come tie basket, I dey pick something for street to street. From 2008, I came to Europe till 2011 before I get their Europe passport, permit and get driver's license. Na bicycle I take dey do my export. I do my export for 3 years with bicycle, bicycle in the Netherlands. Na me be this. Go to my Facebook, you see more. I will use this bicycle take carry fridge, take carry washing machine, take carry big big television. That time, big big television na still dey reign. Plasma never too dey reign. Na so I take meet up. All this money when I struggle, when I do camera work, do everything, na him Ambrose take and the wife, they seize my property. That time sef, I dey friend oyibo, dey go dating site, dey friend oyibo for money, dey friend oyibo for paper. All that my sweat, na him dem take. So what are you talking about? Because I say I forgive them. If you provoke me, I will swear for them. Na only the mama die for the struggle, but I will make sure say the generation wey wear my cloth, use my camera, make dem die. Don't provoke me to be evil. You think say no be suffer I suffer when Ambrose and Monica take? No be me be this. When una dey post, when many people wey no fit eat, they go dey post say they dress well, go Facebook. Me, I no post. I was moving from street to street. I was never a fine boy. Although my family use it, they useless now, but they useless now for their body. I'm still happy now. My family useless now. I work for my money. I do ashawo for my money. If I dey friend oyibo, e no fit support me, I go leave am friend another one. And I no mean to do it. I friend old women because I need to survive. I don't have house. I don't have hope yet. My mother age, my grandmother age, oyibo, I friend them. So today now, they me, I will swear for them. Na only the mama die for the struggle, but I'll make sure say the generation wey wear my cloth, use my camera, make them die. Don't provoke me to be evil. You think say no be suffer I suffer when Ambrose and Monica take? No be me be this. One I dey post when many people no fit eat. They will dey post say they dress well, go Facebook. Me, I no post. I was moving from street to street. I was never a fine boy. Although my family use it, they useless now, but they useless now for their body. I'm still happy now. My family useless now. I work for my money. I do ashawo for my money. If I dey friend oyibo, e no fit support me, I go leave am friend another one. And I no mean to do it. I friend old women because I need to survive. I don't have house. I don't have hope yet. My mother age, my grandmother age, oyibo, I friend them. So today now they take the money and you think I should be happy? Come, don't provoke me. I'm not here for a joke. That one say I dey come here to come advertise myself. You dey craze. I'm a priest, juju priest. Advertising myself for what? Am I a pastor? Do I tell you I'm not happy with the client I have? Do I tell you I'm not even fed up with the Abeg, bye bye. Na so I say bye bye, bye bye today. More people dey provoke me here. Make una go meet una girlfriend. Make she talk say I lie before I make part two. Don't joke with me. I'm not a joke. When it comes to spiritual, you offend me. I'm dangerous. Can you measure where you came from? I dey measure Ebohimi, wetin I do for Ebohimi and Ewatu. Na me lead the OPC group there, vigilante group. Take hand dey catch armed robber. Can you measure where you came from? Make dem verify you whether you no lie. I'm the only person that will tell you what I do and what I'm doing right now. I don't want you to love me or like me. Like the people that lie. Na second hand shop be this one I dey go. Every time I dey go from second hand shop to second hand shop. Ask me whether I get motor. The day I see something buy, I go dey happy. I go use bicycle dey carry am dey go house more than 10 times throughout the day. I suffer when I no get motor. Even when I come get motor sef, the business don already tire me. Na that money somebody wan chop me, I chop your own. I friend woman wey senior my grandfather, my grandmother. You think say na for love, for survival? Na that money you wan chop make you get peace. Even if I no be native doctor, you can't chop that money and go in peace. Abeg, my people, I just dey read the comment. Even say I get appointment, I dey United States of America as a native doctor, as a human rights activist. People dey wait for me for sitting room. But as I dey read the comment, to leave, no let me leave. Wetin I wan advise you when you dey put comment, wetin I wan advise us. If you be evil, change. Does it mean everybody wey dey put comment now, na dem be angel? Your own never expose. Your nyash will still open. Na so one day, somebody for anything, you can add me on WhatsApp. My WhatsApp is +31 687 942161. And also, if I'm in the Europe, you can call me on it. So, but now you cannot call me and me in the United States of America. I will be going back first week of September. We are in August now. I repeat, my phone number is +31 687 942161. Don't call me for nonsense. I no be person wey dey feel big. If I dey feel big, I no dey put this picture for Facebook. After I was already a millionaire, you know when your money reach 1 million, na in Nigeria they call millionaire. After I was already a millionaire in Nigeria, when I came to Europe, I start afresh. Na me be this one dey ride bicycle. I ride bicycle no mean, I come attach wheelbarrow behind, take dey pick something from street to street. Take dey go second hand shop, dey gather something, dey send am to Nigeria. So today now, I was already somebody, but when I came to Europe, I had a break of success and surviving. Then I now spring up again because I never wanted to start using my money from Nigeria and start buying things here because it will not make you strong. You have to struggle in that land and get money in the land. Not be say you travel to your foreign land, you come dey withdraw money from your account, take dey survive. E no go make you dey strong. Cool down, suffer, leave that your money in your account, suffer to the land, succeed. Let the land treat you well, let the land treat you wrong, the way e treat other people, which I did. So I come tie basket, I dey pick something for street to street. From 2008, I came to Europe till 2011 before I get their Europe passport, permit, and get driver's license. Na bicycle I take dey do my export. I do my export for 3 years with bicycle, bicycle in the Netherlands. Na me be this. Go to my Facebook, you see more. I will use this bicycle take carry fridge, take carry washing machine, take carry big big television. That time, big big television na still dey reign. Plasma never too dey reign. Na so I take meet up. All this money when I struggle, when I do camera work, do everything, na him Ambrose take and the wife, they seize my property. That time sef, I dey friend oyibo, dey go dating site, dey friend oyibo for money, dey friend oyibo for paper. All that my sweat, na dem take. So what are you talking about? Because I say I forgive them. If you provoke me, I will swear for them. Na only the mama die for the struggle, but I will make sure say the generation wey wear my cloth, use my camera, make them die. Don't provoke me to be evil. You think say no be suffer I suffer when Ambrose and Monica take? No be me be this. One una dey post when many people wey no fit eat. They will dey post say they dress well, go Facebook. Me, I no post. I was moving from street to street. I was never a fine boy. Although my family use it, they useless now, but they useless now for their body. I'm still happy now. My family you give me back. We will go swear. So na money I dey draw Monica. Now all the rest of my property now dey draw the husband because he is the head of the house. So that is it. Those of you who is following me in this page, who love me in this page, please stop sending me friend request. It's filled up. You can only follow me. If you follow me, millions of people can follow me. But if you start sending me friend request, I cannot accept you, and you will think say I dey feel big. Say I no accept you. I no dey feel big. As far as God is concerned, I'm Mr. Nobody. I'm Mr. Nobody. So I no dey feel big, but I know people love to follow me, but it's not gonna be possible. So just click follow, follow, so that you hear more of this story. If you don't click follow me, if Monica really decide, if Monica really decide to take on this case, you people will not be seeing me online always. So if you now follow me as I speak, when I'm online, you people will see it and you will know the conclusion. And not be just to talk for on social media. Or make una remember say we wan finish am with juju. We don go court before. Now we will go back to Ayala, Edo State. We will travel. Monica will video say, "I'm going to Nigeria because of one yeye prophet." Una know how he lie against me. I will say, "I'm also going to Nigeria now." We will dey make video. We will talk for many years. Because before e last for how many years? To 2015. 2010 to 2015, 5 years. If the case last for 5 years before, e can still go back to last for more years now. So we go dey make video, dey travel, so una go dey see am. So in that case, make una follow me, click follow, so that una go see the rest story about us. So I love you guys. Even when you not love me, it's not by force for you to love me. Have a nice day. Enjoy yourself. Share it, share it, share it. In short, as I'm talking now, many, many followers to her and her friends, they are here. So tag her, tag her, send it to her, inbox her, send it to her as a WhatsApp and every other thing. Send it to all her friends, tag them, so that we have to say our own part of the story. So tag, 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 share, share, share. If I'm the bad person at the end, I will use my head carry the lie when I come lie here. If I come out to lie, say yes, I want make them know me. At the end, shame go catch me. People wey clap for me, they go say waka. So make una share am so that we will know who they will tell am waka, shege, barawo at the end. If una no share am now, e just dey sweet una for ear. She no talk her side of the story. That one sef, God no dey accept that kind judgment in heaven, because God have to hear the two side talk. So let her talk, let her make her own video. This is the part one of the video. When everything go as planned. Yeah. So in that case, make una follow me, click follow, so that una go see the rest story about us. So I love you guys. Even when you not love me, it's not by force for you to love me. Have a nice day. Enjoy yourself. Share it, share it, share it. In short, as I'm talking now, many, many followers to her and her friends, they are here. So tag her, tag her, send it to her, inbox her, send it to her as a WhatsApp and every other thing. Send it to all her friends, tag them, so that we have to say our own part of the story. So tag, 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 share, share, share. If I'm the bad person at the end, I will use my head carry the lie when I come lie here. If I come out to lie, say yes, I wan make dem know me. At the end, shame go catch me. People wey clap for me, dem go say waka. So make una share am so that we go know who dem go tell am waka, shege, barawo at the end. If una no share am now, e just dey sweet una for ear. She no talk her own side of the story. That one sef, God no dey accept that kind judgment in heaven, because God have to hear the two side talk. So let her talk, let her make her own video. This is the part one of the video. When everything go as planned, when everything go as planned, she wan revenge, say her own side of the story. Na mouth talk, na im mouth answer. She go answer to wetin I talk, I go answer to her response. So before you know it, we don dey make too much video for us to know who be Monica. And from there, we also mention many names wey involve. Who dem dey call Mary, and who dem dey call Sister Joy, wey later come move to Germany after she have two children in Netherlands, one Benin lady. So all this story wey involve Monica and wetin all those people know, how dem take fight for street, naked Monica for street. After my juju don bring Monica power down, people come dey beat am, dey naked am. People wey she don offend since, wey dem dey fear say she get juju, when I finish with am, they were all beating her. Sister Joy that moved to Germany now, she might be hearing me. She beat am many times. Police come because her power, I don take her power. She's only out now because I thought I forgive her. So if she come out now, na say she go go down again. Na for Deventer, Overijssel, Netherlands. Na im dey, na everything happen. So I no fit come out here come lie. No doubt at all. People who live in grass, sister, down the matter weak me o. I shall not talk on part two. Yeah, if she no talk, I no go make part two. Why I no go make part two be say, if una share am, and the person put am here say he don share am to am, I go give am some days if I read the comment. Then if she see am, she no talk. I run them down like battery. There are many people that are delicate, but you don't see it in their face. They always smile like me. My property wey dey Ambrose hand and Monica, my money na dey Monica hand, you must return am. So when I was saving that money in Monica hand, Ambrose the husband dey laugh like say na joke. Na me you suppose give this money make e hold o. You dey give Monica, Benin woman wey go chop your money say no chop am. I thought they were joking. Oyibo woman will give me money, I will give am. I will do video camera, I will give am. Na dem encourage me say make I save am for their hand o. Say ah, how you just dey carry money everywhere like that? I no know say dem be evil. So wetin, as the owner of the house, na Ambrose I say thief my things. Whether na Monica thief am, I no go talk like that because man is the head of the house. But the thing wey I give Monica with my hand, the Odigi Nogbeni, the Olokwen Bonyago, the Ela Uto Odu, Ayelala know say if I lie, make e strike me down now. Make e no better for me. Na my hand I take give Monica money hold. Whether e seize am or e steal am, e never give me back. We go go swear. So na money I dey draw Monica. Na all the rest of my property na I dey draw the husband because he is the head of the house. So that is it. Those of you who is following me in this page, who love me in this page, please stop sending me friend request. It's fed up. You can only follow me. If you follow me, millions of people can follow me. But if you start sending me friend request, I cannot accept you, and you will think say I dey feel big, say I no accept you. I no dey feel big. As far as God is concerned, I'm Mr. Nobody. I'm Mr. Nobody. So I no dey feel big, but I know people love to follow me, but it's not gonna be possible. So just click follow, follow, so that you hear more of this story. If you don't click follow me, if Monica really decide, if Monica really decide to take on this case, you people will not be seeing me online always. So if you now follow me as I speak, when I'm online, you people will see it and you will know the conclusion. And not be just to talk for on social media. Or make una remember say we wan finish am with juju. We don go court before. Now we will go back to Ayelala, Edo State. We will travel. Monica will video say, "I'm going to Nigeria because of one yeye prophet." Una know how he lie against me. I will say, "I'm also going to Nigeria now." We will dey make video. We will talk for many years. Because before e last for how many years? To 2015. 2010 to 2015, 5 years. If the case last for 5 years before, e can still go back to last for more years now. So we go dey make video, dey travel, so una go dey see am. So in that case, make una follow me, click follow, so that una go see the rest story about us. So I love you guys. Even when you not love me, it's not by force for you to love me. He's a graduate in the Netherlands. So na so Ambrose take lose him work. After some months, I don't know whether they not support them. They come lose their house. They come go to orphanage home with their three children. Na me do am. After a year, Ambrose come return my camera to the police. I come tell Ambrose say, "Where is my goods?" He say, "I don too deal with am, make I forgive am for all the rest of the goods." I say, "I cannot forgive you." Now we come make appointment. He say he wan beg me. He come call one girl they call baby girl, Liberia girl. Say na there we settle. Before he reach house, go tell him wife. Him wife dey quarrel. I wait for them in that place. I know say I call their number. Him wife warn me never to call their number. Then start case again. After they don bring camera, because him wife no support am, make bring anything come back. He no even care whether the juju dey affect him husband and the pikin. So na so they take bring my camera back to police when I take snap Ambrose picture. This is just preview. We do this case for 3 years. Him mama die in this case. Ambrose lose work. We go to court. We go to court for almost 2 years. And this thing when I dey talk, I can swear. Na make I sleep with husband, woman wey dey husband house. How can I sleep with a married man? We dey forbid am for Ishan, and Ambrose na Ishan. So I refuse to sleep with Monica, although she almost succeed. I pray with her before I will say, "Ah, what?" I will go. Because Ambrose can go work first thing in the morning around 6, he will come back around 7 in the evening, almost 12 hours or more. So Monica want to sleep with me, and I don't agree. He come say na my girlfriend when he dey friend, na him make am one thing or one thing na make me no dey get chance. Na so the trouble with many other story. Na so e take start with serious fight. We come fight for almost how many years? Their mama come die for my sake, and their pikin wan die. Na I come spoil the medicine. Say no, I cannot take innocent child life. So na so the small one reach. Details dey, many things wey happen dey. So why I quickly talk this one? Those of una wey dey say, "How is it true?" Make una check when I post that picture, 2011. I just dey share my memory, my bitter experience. Na I share am last night. I no mean to talk this one because I forgive her. They no beg me o. They no come beg me o. Na 2015 I come forgive them. 2015, I just dey go cross across many people wey offend me when I tie them. Because if you offend me, I beg you like 6 months, or you thief my property, I go tie you. So 2015, I was in Belgium. I moved from Holland to Belgium to go and resettle or buy house there. I reach there, I start afresh again. Like, you need to work, you need to do this one, you need to get so so income. I look and say, this life no be anything o. I moved from Nigeria to Holland. I become, even the time when the husband dey work for better place, they no dey fit feed like that too much. You see their house. So, no be by where dem work for Europe matter. Before you pay house rent, do everything finish, you go know. So when I finish with them, they no get house, they come go join Salvation Army Church. And that Salvation Army Church, I used to go there with my family. They go join so that we'll make peace for there. I come comot for that church in Deventer, I no go again. They come put them for Zori, something like Deventer. Na there they come dey where they no get house, where junkie people dey stay, homeless people dey stay. They were here for over a year before government come help them. You can imagine, they come jump for fry pan to fire. Na me do am. Ewohimi, Edo State, Nigeria. Armed robber came to my house. They no fit enter. They come thief my speaker. After 6 months, they put am for head, return am back to me. Na Ewohimi, if I lie, say Ewohimi, Edo State, Nigeria. Na me be no bagger pikin. Thief, armed robber came to my store. They cannot enter. But they now remove my foreign speaker, carry go home. They bring am after 6 months. When I swear, Ayelala do juju, do many things. They bring am come. And people wey dey that house, they swell up for leg and other part of the place where when they enter that, where the speaker enter. All the place where my speaker enter, people swell up. For Ewohimi, Esan South East Local Government, Edo State, if I dey lie. I am a prophet, dem born me meet am. E no matter that na winch dey worry me. I will never come out in public to lie against anybody. So, I beg, I don already talk am. I'm sorry. I'm not sorry say to Monica. I'm sorry say this case wey I forgive, I go bring am again so that una go know say if I dey lie, na my mouth una hear now. Na God na be their witness until they talk. So I no say make una make judgment yet. I no say make una curse them yet, but make una make sure say dem see this video so that we will take the case very seriously, so that una go dey trust me next time say I no sabi lie. So that is what I want to say. I'm sorry that I am forced to do what I never wanted to do. That means I be don forget, but to clear the air now, when they come at me, say go come out. I say this video will reach like 10, part 10. Even if we make am 2 hours, e go reach part 10. It's a very serious issue. So those of una wey be her friend, make una begin inbox her, inbox her. Tell her say wetin you know about this allegation and wetin kill her mama and how, whether you get my money for her hand. That money, when I say I forgive her, I no forgive them my property o. Make dem bring am back. If you no dey, make dem check equivalent to the wetin e dey, how much e cost. Make dem bring am for social media. Na we go finish this case now. We no dey go court again. So na him be o. Na me be the first video camera man wey he settle down for Ewato, Ewohimi, Ewosa and all those stuff. So make una ask if una no never to call their number. Dem start case again. After they don bring camera, because his wife no support am, make bring anything come back. He no even care whether the juju dey affect him husband and the pikin. So na so they take bring my camera back to police when I take snap Ambrose picture. This is just preview. We do this case for 3 years. Him mama die in this case. Ambrose lose work. We go to court. We go to court for almost 2 years. And this thing when I dey talk, I can swear. Na make I sleep with husband, woman wey dey husband house. How can I sleep with a married man? We dey forbid am for Ishan, and Ambrose na Ishan. So I refuse to sleep with Monica, although she almost succeed. I pray with her before I will say, "Ah, what?" I will go. Because Ambrose can go work first thing in the morning around 6, he will come back around 7 in the evening, almost 12 hours or more. So Monica want to sleep with me, and I don't agree. He come say na my girlfriend wey he dey friend, na him make am one thing or one thing na make me no dey get chance. Na so the trouble with many other story. Na so e take start with serious fight. We come fight for almost how many years? Their mama come die for my sake, and their pikin wan die. Na I come spoil the medicine, say no, I cannot take innocent child life. So na so the small one reach. Details dey, many things wey happen dey. So why I quickly talk this one? Those of una wey dey say, "How is it true?" Make una check when I post that picture, 2011. I just dey share my memory, my bitter experience. Na I share am last night. I no mean to talk this one because I forgive her. They no beg me o. They no come beg me o. Na 2015 I come forgive them. 2015, I just dey go cross across many people wey offend me when I tie them. Because if you offend me, I beg you like 6 months, or you thief my property, I go tie you. So 2015, I was in Belgium. I moved from Holland to Belgium to go and resettle or buy house there. I reach there, I start afresh again. Like, you need to work, you need to do this one, you need to get so so income. I look and say, this life no be anything o. I move from Holland, Nigeria to Holland. I become start again. I think say I don get passport, get everything. I go to Belgium. I become start again. I say, this life is nothing. So one day, something just touch my mind. People wey don offend me, I just dey forgive them. I dey send them SMS. I still have the SMS I sent to Monica 2015. I call and hear my voice. He quickly switch off the phone. Now I come call Monica, come send SMS say I forgive them. True, true, I come forgive them from spirit and life. Na im make Monica fit come out here dey make noise. And all this thing when I talk, if na lie, I will call Ayelala. We will continue the case. They never give me my property o. Na only, and as a spiritualist, una know say I no fit come out public come deformation of character, spoil person name. So this one now na challenge to them. This is the first case I have ever done since I came to public social media as public person. So for me to come out publicly and talk about these people, I beg, I would like make una take the case serious, make themselves sue me. Make dem call me, I'm a traditionalist. I sue them for Ayelala, they never answer. If to say I am not sorry for the children, I swear for them. By now, they no dey alive. I no swear for them. But their case still dey Ayelala registered. If we go there, we open 2010, we go still see Ambrose Ajala with her Monica there. So their case still dey for Ayelala, the one wey dey Benin. So if dem say na lie, make dem make video so that we all go go Africa, make we go swear. So it's a challenge. If Monica say she no be lesbian, me with her no friend one girl, me with her friend one girl, and we go court for this case. We reach court, Monica agree say na her girlfriend, my girlfriend agree say na her girlfriend, but she no do again. So all this case, we still get am for lawyer, we still get the case file, although they write am in Netherlands, we can translate it for people to read it in English. We go to my lawyer and take it again. Monica agree she's her girlfriend. So Monica is a lesbian. We date the same girl before with Ambrose, and I no know. When I know as a traditional person, I disagree. So if she say he no want, he no call me to sleep with her many times, and I no go far, I go far before I say, "Ah, why? Which kind thing be this?" Then we will go, Ayelala will go swear. So that is the something. I no dey lie, but now una make me come dey talk this kind thing because I share my memory. I no know say na so una wan like am. Na memory I just share. Na una follow am. So we can use Monica to catch fun on social media, but those of una taking her serious, you people are not serious at the same time. But if na by fun, we fit use am catch fun as una dey take am catch fun. But if to say una dey take her word serious, na be say una sef no serious. So make una call somebody know somebody first. No be all this street market something wey dem dey buy, dey put for neck or shirt, no be dem dey talk. Even the time when the husband dey work for better place, dem no dey fit feed like that too much. You see their house. So no be by where dem work for Europe matter. Before you pay house rent, do everything finish, you go know. So when I finish with them, they no get house, they come go join Salvation Army Church. And that Salvation Army Church, I used to go there with my family. They go join so that we'll make peace for there. I come comot for that church in Deventer, I no go again. They come put them for Zori, something like Deventer. Na there they come dey where they no get house, where junkie people dey stay, homeless people dey stay. They were here for over a year before government come help them.